Silakan duduk. Duduk, Pak, ya. Ya. Gimana, Dek? Jadi begini, Pak. Maksud kedatangan saya ke sini ingin melamar pekerjaan di perusahaan Bapak. Iya. Kebetulan kemarin katanya ada bukaan di sini, Pak, bagian driver, Pak. Iya, benar. Jadi ini CV beserta dokumen yang diperlukan, Pak. Mungkin boleh Bapak baca dulu. Oke, saya periksa dokumennya dulu ya. Iya, Pak. Jadi, kedatangannya ke sini untuk melamar pekerjaan ya? Iya, Pak. Iya. Nama Sinarman Pranatio Aritonang Yuro Gilbertinus. Iya, Pak. Tempat tanggal lahir di Lubuk Linggau, 17 September 1993. Iya, Pak. Kuliah di? Di Universitas Kaleng-Kaleng, Pak. Universitas Kaleng-Kaleng, ya? Iya, Pak. Oke, untuk Saudara Sinarman. Iya, Pak. Yang perlu diketahui, jadi perusahaan kami ini yaitu perusahaan yang bergerak di bidang transportasi. Iya, Pak. Jadi benar kami menyebarkan informasi membuka loker di bagian driver. Iya, Pak. Setelah saya lihat untuk CV dan surat lamaran ini, untuk nilai dan kriteria yang lain ini kayaknya sudah pas, iya, Pak, dengan posisi yang dilamar, yaitu posisi driver. Iya, Pak. Tapi yang perlu diketahui ya, Sinarman, iya, Pak, untuk posisi driver ini kita yang paling penting itu kita harus memiliki jam terbang. Jam terbang. Iya, tapi di sini kayaknya tidak ada. Tenang, Pak, tapi saya, iya, ada jam terbang, Pak. Oh, gitu. Tunggu, Pak, ya. Oke. Bapak lihat belakang, Pak, ada jam terbang, Pak. Turun. Dek, apa dia ini, Dek? Naik. Kata Bapak tadi jam terbang, Pak. Ini jam terbang. Iyo. Turun. Jam terbang tuh, jam terbang bukan yang jam terbang mak ini, tapi pengalaman di bidang driver ini. Bukan ini, Pak. Bukan. Naik lagi, naik. Dah, dah, berhenti, berhenti. Hei, stop. Dah, sekarang kau dak kuterimo karena kau sudah buat aku takut dan kau keluar, keluar. Bukan, bukan, bukan. Dah, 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 keluar, keluar. Bukan. Aduh, Nar, cak inilah, Nar, gawe kalu lagi dak katek gawean nih. Siang hari, malam hari tecogok, cak inilah. Begawe gitu. Kakak sudah ngelamar gawe belum? Aku nih semenjak kelar dari kuliah kemarin ya, ceritonyo tuh aku masuk ke galo lamaran, surat lamaran itu ke PT Angin Ribut, PT kalu dak salah namonyo tuh Laju Kelah samo Jangan Lincai Goget Tebuang. Tapi dak katik, Nar, yang manggil. Mantap, mantap PT tuh. Itulah. Belum ada respon. Belum ada, itulah gawe kito nih. Kirim lewat mano nih? Lewat burung nih, burung doro merpati bukan? Idak, Nar, lewat pos. Lewat pos, belum ada ini. Rapi, Nar, aku ngirim kenyo tuh sesuai dengan kriteria dio. Belum ada panggilan tapi. Belum ada. Jadi cak lah, pacak tecogok mak inilah. Susah, Kak, nasib kito nih, Kak, beda dengan kawan kito. Kawan kito SMA, SMA kuliah dulu. Yang mano, nah? Yang Madit itu. Madit, Madit. Madit yang jalan mundur itu? Yang mundur kumis tebel, iyo, kacamato yang double duo tuh. Iyo. Nah, itu kan. Iyo. Sekarang waktu selesai kuliah, langsung dia ngikuti jejak bapaknya, Kak. Lemak dak? Wow, setahu aku bapaknya tuh bos. Nah. Pengusaha karet gelang terkenal itu kan? Nah, itu. Tapi, tapi nih, ya, iyo, ngikuti jejak bapaknya, cak itu nah, kan cak itu. Nah, beda. Ai, Nar, sakit dak budak ni, Nar? Dak tahu juga, Kak. Aduh, ya Allah, payo kito hampir cak mano? Dit. Kau ngapoi, Dit? Hah? Kau ngapoi? Ngikuti jejak bapak aku. Nah, kan. Bapak kau? Iyo. Kesian aku nyengok kau, Kak. Cak mano kalu kau melok kami be? Melok ke mano? Aku tahu posisi bapak kau di mano sekarang. Serius, serius. Serius. Nian? Iyo. Di rumah sakit. Nah, rumah sakit. Di rumah sakit. Nah, baik, baik, sudah, payo. Semua pencapaian berawal dari tantangan. Apa kamu menyerah? Atau ambil pilihan tepat? Karena kadang hal kecil beri makna lebih. Baru Dunhill Mild 16 dan Filter 12. Great taste in all sizes. sambil bernostalgia bersama di program musik lagu lama setiap hari Rabu jam 9 malam. Dan kamu juga bisa streaming di aplikasi Sriwijaya TV yang sudah tersedia di Google Play Store. Kangen sama video klip ini? Mau bernostalgia dengan yang ini? Di sini tempat kalian bisa merequest dan bernostalgia dengan klip-klip lawas. Hanya di Album Bingen. Setiap Jumat jam 8 malam dan Sabtu jam 9 malam. Hanya di Sriwijaya TV. Buah duku dimakan cumi. Pasal sama Susi. Kalau kamu nak jingok aksi kami, ayo nonton Komedi Kosan Makcik di Sriwijaya TV. Saksikan siaran langsung program Kosan Makcik setiap hari Kamis jam 7 malam. Hanya di Sriwijaya TV. Semua pencapaian berawal dari tantangan. Apa kamu menyerah? Atau ambil pilihan tepat? Karena kadang hal kecil beri makna lebih. Baru Dunhill Mild 16 dan filter 12. Great taste in all sizes. Ya, masuk, Nak. Oi, Pia, beneri baju kau. Rapi dulu. Ngapo? Ado apo? Ngucak kelas sebelah lagi. Boleh duduk dulu, Bu? Bisa duduk, duduk, duduk. Oi, kau ini. Ngapo? Ini, Bu. Bebala lagi? Tidak, Bu. Lah berhenti bebala, Bu, sekarang. Hai, kau ini. Ngapo lagi jadi nih? Kemarin budak yang bebala sama aku kucakar-cakar. Oi, dah. Itu sekarang nak ngapo? Dak bosen-bosen ke ruangan ibu kau ni, ngapo? Masalah nilai, Bu. Ngapo nilai kau? Ya kan, nilai aku ni kecik terus, Bu. Aku galak balik dimarahi bapak aku, Bu. Ah, terus? Bapak aku tuh kalau marah ngeri nian, Bu, dia, Bu, galak nyakar-nyakar dinding. Jadi ngapo tujuan kau ni? Kalau bisa, Bu, besailah, Bu, nilai aku, Bu. Nilai apo? Nilai ujian kau kemarin? Iya, Bu. Kemarin aku tuh cuman bener sikok salah sembilan, Bu, dak ado nilai kecil. Oi, Pian, Pian, ibu dah berapo kali ngomong. Amak nilai besak tu yo belajar. Kan ado waktu malemnyo nak belajar. Aku ini, Bu, kalau pagi jualan opak, Bu. Oi, dah, katek alasan, katek alasan, katek alasan. Men kau nak nilai besak belajar. Bu, besak, Ibu, nilai aku, Bu. Nak besak cak mano lagi? Kau kan dak belajar, cak mano ibu nak mesakannyo? Iyo, Bu. Cak mano lah, Bu, biar bapak aku dak marah, Bu. Ngeri bapak aku marah, Bu. Oi, dah. Ya sudah. Men kau nak nilai besak, besok kau bawa wong tuo kau ke sini. Iya, Bu. Kau ngadep ibu, bawa bapak kau ke sini. Cuman bawa bapakku be, nilai aku besak? Nilai besak kan? Iya. Iya, bawa bapak kau ke sini besok. Serius, Bu? Besok ibu tunggu. Oke, Bu. Yo. Ya sudah, sana keluarlah. Nak gawe aku ni, yo. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Sama ngetok plafon. Ngetok, Bu. Assalamualaikum, Bu. Ini kelas kau ya? Iya, Pak. Wow, boleh lah. Situ. Ngapo ado cak utan-utan tuh? Cak punti kayu. Konsepnya kan emang alam, Pak. Oh, alam. Iya. Oh, jadi kita tuh bisa outbound. Alam. Bisa outbound. Oh, kau ni bapak nak ngojek, kau ajak ke sini. Iya, Pak. Nilai, awas be kau. Pak. Bapak beli ke sepeda kau. Oh iya. Bercerita lu bentar. Lah lama dak ketemu. Iya. Duduk. Duduk, Pak, duduk, Pak. Duduk. Iya, Pak, di sini, Pak. Oh, di sini. Aduh, Bapak. Oh, iya. Ngapo ini, Bu? Kemarin Pian ni ini cerita, Bu. Iyo, dio kemarin tuh datangi ke pangkalan udara, aku lagi ngojek. Jadi katonyo, "Ini, Pak, bapak tuh ke sekolah besok, aku dapat nilai besak, beli ke aku sepeda, Pak," katonyo. Oh, cak sepeda unto. Iyo, Bapak siapa namanya, Pak? Pak Bibot, Bu. Pak Bibot. Iyo. Cak ini, Pak Bibot, eh. Kemarin Pian ni ke ruangan aku. Iyo. Dio ni ulangan, nilainya ni dapat kecil. Iyo. Jadi ku marailah dio, kalau kau nilai besak, kau bawa bapak kau ngadep ke aku sini. Iyo. Siap ya, Neh? Nak nilai besak kan? Oh, ini, Bu. Mana, Bu? Waduh. Nah. Masya Allah. Nilai besak. Wah, besak ini, bagus ini, Yan. Wah, rekor ini. Seneng bapak cak ini. Seneng. Seneng. Cak ini, Bang. Wih, Bu, makasih banyak, Bu. Bu, aku nak ke-16 ngajak anak aku beli sepeda. Dua, Bu, ku beli ke. Woi, makasih banyak, Bu. Oke. Oi, beli sepeda, Pak? Beli sepeda dua. Ah, Pak, aku omong. Gendong. Iyo. Semua pencapaian berawal dari tantangan. Apa kamu menyerah? Atau ambil pilihan tepat? Karena kadang hal kecil beri makna lebih. Baru Dunhill Mild 16 dan filter 12. Great taste in all sizes. Buah duku dimakan cumi. Pasar sama Susi. Kalau kamu nak tengok aksi kami, ayo nonton Komedi Kosan Mangcik di Sriwijaya TV. Saksikan siaran langsung program Kosan Mangcik setiap hari Kamis jam 7 malam. Hanya di Sriwijaya TV. Santai sejenak sambil bernostalgia bersama di program musik Lagu Lama setiap hari Rabu jam 9 malam. Dan kamu juga bisa streaming di aplikasi Sriwijaya TV yang sudah tersedia di Google Play Store. Halo, halo, halo. Untuk kawan-kawan yang senang menggambar, nulis puisi, dan pantun, biso kirim karyanyo ke sini. Syaratnyo, karya yang tepilih agek tayang di program Si Bedul dan dapat bingkisan dari Bedul. Saksike Si Bedul setiap hari Jumat jam 4 sore cuma di Sriwijaya TV. Dadah. Halo Bro and Sis, lo jangan lupa ya, saksiin Berita Siru setiap hari Minggu jam 9 malam di Sriwijaya TV. Jangan siru nian, agek pecah sikil, nangis lo. Salam Jekil Joker, Jatanras Polda Metro Jaya, NKRI 100% harga mati. Merdeka! Waspada bakteri dan virus di sekitar kita. Virus corona telah menjangkit ribuan orang dan telah menyebar ke 16 negara. Bagaimana mencegah tertular virus corona ini? Menggunakan masker saja tidak cukup untuk mencegah penyebaran virus corona, karena ukuran virus corona yang hanya sekitar 0,1 mikron tidak dapat dihadang oleh masker umum yang hanya dapat menyaring partikel berdiameter 0,3 mikron. Kita juga harus sering mencuci tangan dengan bersih, juga menghindari kontak fisik dengan orang yang sakit, dan lengkapi asupan untuk meningkatkan sistem imun tubuh dengan mengonsumsi MyBio Susu Kolostrum. Karena MyBio Susu Kolostrum sangat bermanfaat untuk meningkatkan daya tahan tubuh, membantu proses penyembuhan, serta proses pertumbuhan. Dengan rutin mengonsumsi MyBio Susu Kolostrum, akan membantu mencegah tubuh kita tertular dari serangan virus penyakit yang berbahaya. MyBio Susu Kolostrum. Start your healthy life today. Oke, selamat siang rekan-rekan sekalian. Baiklah, kita langsung saja. Pada pertemuan kali ini, kami dari PT Angin Ribut, ya, beberapa waktu lalu telah memberikan informasi pengumuman di sosial media Facebook bahwasanya PT kami, PT Angin Ribut, membuka tender untuk proyek pembangunan jembatan. Sampai dengan kemarin, untuk nama-nama perusahaan yang sudah masuk untuk ikut bersedia pada proyek ini yaitu 17 perusahaan, dan kesemuanya sudah kami pelajari, akhirnya kami mengerucut kepada satu nama perusahaan, yaitu kami pilih PT Jangan Lincai Gogek Tebuang Tbk sebagai pemenang tender tersebut. Dan pada pertemuan kali ini, untuk lebih memantapkan dan untuk lebih memastikan, meyakinkan kami tentang proyek ini, kami persilakan kepada rekan-rekan sekalian dari PT Jangan Lincai Gogek Tebuang Tbk untuk melakukan presentasi. Kepada Bapak, kami persilakan untuk melakukan presentasi. Oke, terima kasih untuk Bapak Windri atas kesempatannya. Saya boleh langsung, Pak? Ya, silakan, Pak. Nyanyi atau apa, Pak? Kayang, Pak. Oh, presentasi, oke. Oke, terima kasih, Pak, atas kesempatannya. Saya Vian dari CEO PT Jangan Lincai Gogek Tebuang Tbk. Untuk sejarah perusahaan kami, perusahaan kami ini berdiri di zaman Majapahit, Pak. Ya, zaman Majapahit sudah berdiri. Kami di zaman Majapahit itu kami pertama kali membangun jembatan. Jembatan dari batu akik. Wah, luar biasa kan? Luar biasa. Bapak nggak salah milih PT kami. Oke, untuk sejarah tender kita kan kemarin sudah tender, Pak. Kita ada 17 untuk yang ikut tender. Kami menang 3-0 satu kali, di semifinal menang 2-0, dan di final kami menang penalti, Pak. Dan, bukan. Ya, ya, sorry, Pak. Oke. Oke, kita akan mulai dari proyek jembatan ini, Pak. Oke, saya akan jelasin sedikit dari strukturnya, Pak. Untuk jembatan ini kita spesial. Kita tidak menggunakan semen. Kita menggunakan tepung terigu, Pak. Wah, ini penemuan baru. Ini penemuan baru. Pasti wow, kan? Pasti wow, kan? Kita akan pakai tepung terigu, Pak. Iya. Tepung terigu. Kita bahannya tepung terigu. Untuk bentuk jembatannya kita segitiga melingkar. Ini kita akan, di sini kita akan pasang, biar lebih kuat, kita akan pasang tali tembo. Layangan, Pak? Nah, ini kita ngambil konsep dari layangan. Oh. Tengah ini kita akan pasang tali tembo. Sini, set. Nah, ini. Iya. Perusahaan kami. Iya, silakan, Pak. Oke, di sini akan kita pasang tali tembo, Pak. Ini, set. Jadi dia akan lebih kuat. Untuk konsep ini, pengerjaannya saya cuma minta waktu 3 jam untuk membangun jembatan ini. Kita akan buat di sini dua titik. akan diperpanjang ini, Pak. Iya. Cuman butuh waktu 3 jam. Bisa ditunggu, Pak, kayak cuci foto. Kilat ya? Kilat, Pak. Kilat. PT apa, Pak? Jangan Lincah Gold. Nah, karena kami nggak pernah lincah, Pak. Maka kami tidak pernah terbuang. Iya, oke. Iya. Untuk bentuknya, nggak, saya lihat presentasinya, oke? Oke. Oke. Oke, Pak. Oh, untuk ditampilkan, Pak. Yo, saya akan tampilkan. Iya. Tapi kalau untuk penampilan slide ini tolong kita baca bismillah bareng-bareng. Oke, Pak. Soalnya yang agak berat. Oke? Bismillahirrahmanirrahim. Oke, Pak, bisa di Oh, siap, siap, Pak. Siap. Oke. Dit, tolong, Dit, tolong, Dit, tolong, Dit. Tolong, tolong, Dit, tolong, Dit. Coba tampilkan, Dit. Geser dulu, Pak. Oke. Jinggoan lagi. Yo. Tampilkan, Dit, tolong. Cepet, Dit, tampilkan. Oke. Bentuk struktur ini kita menggunakan segitiga. Ada apa, Pak? Tadi Anda bilang untuk menampilkan Iya, struktur bangunan, Pak. Ini kira-kira gambar apa nih, Pak? Bisa dijelaskan, Pak? Maaf, Pak. Maaf, maaf. Dit, ini foto saya waktu masih ikut gym. Masih ikut gym. Iya, Pak. Waktu itu nge-gym. Tapi belum terlihat, Pak, rekonstruksinya, Pak. Rekonstruksi. Oh iya, maaf. Rekonstruksi. Nampaknya Anda salah file ini, Pak. Saya akan menunjukkan rekonstruksinya, Pak. Iya, iya. Rekonstruksi. Dit, sini, rekonstruksi, rekonstruksi. Bentuk bangunan, Bu. Cepet. Maaf, Pak, sebentar, Pak. Ketinggalan, Pak, berkasnya. Berkasnya ketinggalan. Mati, cak mano? Pak, sabar, Pak. Oh, iya, iya, Pak, silakan. Sabar, Pak. Sabar, Pak. Iya, Pak. Sabar. Bapak nak minum itu jus? Anu ada, Pak. Iya. Ada jus ini, kemangi. Jus ya, Pak? Iya. Telepon, telepon. Telepon. Ini kantor siapa? Telepon. Siapa itu kantor? Oh, iya. Telepon, telepon. Mana HP, HP itu? HP, HP. Oh, ini HP, HP. Ayo dah. Kotor nian kantor ini. Wong dak katik galo. Angkat ya. Angkat bae lah, agak penting. Taruh dulu. Halo. Halo. Iya, Pak. Asep, Sep. Ado si Kape dak, Kape? Kape nyuci baju, Pak. Nyuci baju? Wah, gilo, kantor di katonyo kosan. Si Andre, Andre, Andre? Andre, Andre lagi ngurus kucingnyo, Pak. Wah, ngurus kucingnyo. Ah, jam budak cak mano ni? Ngantor dak katek bener. Sudah, kau be, kau be, kau, kau. Kau ikuti arahan Bapak. Oh iya, Pak, siap, siap. Sekarang kau ke ATM. Oh, bukan, Sep. Ini macam penipuan ATM ini, sorry. Dak, kau ikut arahan Bapak, eh. Kau sekarang ke ruang Bapak. Di meja itu kan ado berkas samo CD. Nah, berkas samo CD itu tolong kau bakar ke. Kau bawa ke sini, ye. Oh, jadi di pucuk meja Bapak ado berkas samo CD. Dibakar ke ya, Pak? Yo, berkas samo CD tu kau bakar ke. Kau bawa ke sini terus tu. Oke? Di mano, Pak? Bapak sekarang di Tower Sriwijaya TV di lantai 3. Yo, di samping mainan anak-anak. Di gedung Sriwijaya TV lantai 3. Oke. Siap, siap, siap. Segera, Pak. Yo, yo, yo. Dah. Mana, mana? Oke, Pak, tunggu sebentar, Pak. Oke, ya. Tadi ada kesalahan sedikit, Pak. Jadi sebenarnya ini filenya sudah di sini galo, sudah di slide. Terus tuh kebetulan komputer aku kena virus antraks, Pak. Iya. Kalau sebelum kan virus antraks nyerang sapi, ini nyerang komputer sekarang, Pak. Iya. Jadi filenya beberapa hilang. Iya. CD samo berkas. Oh, ini yang dikatakan bos tadi, CD samo berkas di pucuk meja. Nah, dibakar, tinggal bakar wae. Mana Asep, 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 Asep. Mohon maaf untuk Bapak Pian. Nampaknya kita sudah terlalu lama menunggu ini. Jadi gini, Pak, 30 menit lagi saya ada meeting dengan klien yang lain. Jadi mohon kiranya Bapak bisa mensegerakan anak buah Bapak untuk memberikan contoh rekonstruksi saya dulu. Soalnya gini, Pak, kalau seandainya saya tidak bisa melihat contoh itu, terpaksa tender ini saya cancel, saya batalkan ini, Pak. Ah, iya, Pak. Saya sih minta waktu sebentar, Pak. Soalnya saya pastikan ini cepat datang, Pak. Pak. Oh ya, silakan. Ini data rekonstruksi. Sesuai permintaan Bapak. Cepet kan, Pak? Iya. Apa maksudnya ini, Pak? Coba, Pak, jelaskan. Mana berkas yang suruh masuk, ih, bakar sini. Ini, Pak. Uji Bapak, CD samo berkasnya disuruh bakar. Ya, ini sudah saya bakar. Bagaimana? Pas kan? Sesuai kan? Sep, maksud Bapak tuh berkas ini tadi ya. Nah, di-scan, kau bakar di CD. Bukan berkasnya sama CD-nya kau bakar, Sep. Nah, aku kiro Bapak suruh bakar, aku bakar nian. Roboh kito, Sep. Apa-apaan ini, Bapak Pian? Tolong Anda jelaskan maksud dari sampah-sampah ini di meja. Pak, ini mungkin kesalahan komunikasi aja, Pak. Wah, saya bisa perbaiki nih, Pak. Saya bisa perbaiki, Pak. Sudah cukup, Bapak Pian. Pak, ini ada CD-nya, Pak, nih, Pak. CD, Pak. CD, Pak. CD-nya, Pak. Ini berkasnya, Pak, berkasnya, Pak. Sudah, letakkan. Kita dengan perlakuan Bapak seperti ini, kita sangat tersinggung. Jadi mohon maaf, untuk proyek ini kami terpaksa untuk mencari perusahaan yang lain, Pak. Ini bisa diperbaiki semua, Pak, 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 ini bisa, Pak, Pak, tunggu, Pak, Pak. Ini, Pak, CD, Pak. Ini CD-nya, Pak. Pak, ini data-data, Pak, Pak, datanya, Pak. Kau nak ngikuti jejak bapak? Iya. Iyo. Herba, dulu bapakku. Halo, assalamualaikum, Pak. Halo. Ya, halo. Jadi jam terbang, eh? Iya, Pak. Iya, cak mano? Kau tahu, kau tahu juga. Itu udah megang kan? Eh, kau tunjuk, eh, kan? Kan kaget, aku pasti. Saat ngomong apa ini? Hei.